Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Komisi 1 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja dengan menggali habar ke DPRD Kota Depok wan ke Badan Kesbangpol Provinsi DKI Jakarta guna mengetahui mekanisme terkait dana bantuan dari pemerintah kepada partai politik. Kita bawakan untuk DPRD Kota Palembang. Begitu pentingnya terkait penyaluran dana bantuan partai politik membuat Komisi 1 DPRD Banjarmasin menggali habar ke DPRD Kota Depok wan ke Badan Kesbangpol Provinsi DKI Jakarta. Kunjungan kerja selawas 4 hari dari tanggal 20 hingga 23 Maret 2019 ini membawa unsur pimpinan wan Sekwan DPRD Banjarmasin Esa Zain Hapiji. Bahkan banyak hal nang terungkap dalam pertemuan di DPRD Kota Depok jelang tengah hari Kamis 21 Maret 2019. Dan informasi atau sharing terkait bantuan parpol, namun tidak ada salahnya nanti mohon dari sekretariat bisa memberikan soft copy atau yang berupa agar bisa kami nanti diterima oleh Pak Sekretaris Rapat. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Budi Wijaya wayah takuni Prima TV usai pertemuan memadahakan tujuan dari kunjungan ini untuk mengetahui mekanisme terkait dana bantuan dari pemerintah kepada partai politik nang telah diterapkan oleh pemerintah Kota Depok. Menurut politisi PKB ini, pihaknya perlu melakukan studi komparatif untuk penyempurnaan mekanisme nang telah diterapkan oleh pemerintah di Banjarmasin terkait dana partai politik tersebut. Budi Wijaya menegaskan, mekanisme penyerahan dana bantuan dari pemerintah bagi partai politik di Banjarmasin dilaksanakan sekali setahun. Ternyata sama nang diterapkan oleh DPRD Kota Depok. Alhamdulillah, kita juga mendapat banyak masukan-masukan dari mereka. Kebetulan juga tadi kita berbarengan dengan DPRD Kota Palembang, juga ada sharing dari DPRD Kota Palembang. Jadi hari ini satu kali dayung dua pulau terlampaui. Jadi mekanismenya kayak apa tuh, Pak, kalau yang akan diterapkan di Banjarmasin? Ya, pada prinsipnya mekanisme yang mereka lakukan hampir tidak berbeda jauh dengan di Kota Banjarmasin. Cuma ada seperti kita dengar tadi, kalau di Palembang mereka per triwulan, kalau kita per tahun sekali. Depok? Kalau Depok seperti yang kita dengar juga hampir sama dengan Kota Banjarmasin, per tahun. Sementara itu, kunjungan kerja ke DPRD Kota Depok ini diikuti Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin M Yamin wan anggota Komisi 1 Tugiatno, Jumiati, Hairun Nisa, Aulia Ramadan Supit, Abdul Muiz, Musyafa Jakir, wan Sahrani.